Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум, Делан салам-маршалла ду нохчийн къоме. АллахӀ Дала аьтто бойла вай, вешан маршонца, вешан бакъонца, нийсонца, нохчийн пачхьалкх Ичкери маьрша а яьлла, оха дуьненахь ларам а болуш, гӀиллакх-гӀуллакхца, иманца дуьне эгӀарта АллахӀ Делан къинхетамца Дала декъал дойла вай нохчийн къам. Тахана хӀара къамел дукха чӀогӀа вай нохчийн къоман тӀаьхьалонан история человечества мел ю, оьшуш хаа дезаш, дукха чӀогӀа деза цхьа ши хӀума ду вайн. Цуьнах лаьцна хир ду вай. ХӀунда аьлча тахана вай мостагӀаша вайна тӀехь беш болу болх, вай хӀаллакдар, вай хӀара Ӏазапаш лар, тӀаккха чекхдовлар, хӀара дуккха хӀумаш, хӀара масийтта бӀешерашкахь вайна а тахана, вайна ма-гарра, дукха чӀогӀа къиза кечдо, кхечдо. Вай тӀаьхьалонан хӀара дита йиш яц вай. Вай тӀаьхьало тахана вай гина, вай дайшна гина, вай лайна болу баланаш дуй, вай хьегна болу халонаш, вай дӀа мел бевлла болу чуьра дуй, вай гергара вежарий, йижарий, да, нана, гергарлонаш, нохчийн къомах вай дукха инзаре хӀора хӀусамера дуй, иштта дӀа а хедаш, даккхий хӀумаш ган а гуш дуй, таханлерчу дийнахь дӀадехкина вай. ТӀаккха тахана а чекхдолуш ду вай хӀара бала а хьоьгуш. Иза вай тӀаьхьалонан, тахана вай самадевлла, тахана вай шадерш барт цхьаъ болуш, тахана вай дуй, вешан нохчийн пачхьалкх Ичкери хӀокху дуьненан къобалъяйтина маьрша девлла дуй, хӀокху дуьненахь дуй, паргӀат а девлла, бакъо хӀокху дуьненахь ваьш харцо тӀекхочуьйтуш, и хӀокху дуьненан юкъера бакъонаш юкъа вахьаделла, и агӀо а йолуш, эцу меттиг а яьккхина, эцу вайн нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонца дӀа а хӀиттина, вай хӀокху дуьненахь дуй, ваьш массо а пачхьалкхашкахь дуй, ваьш посольствош йолуш, вай ваьш дуй, паспортш долуш, ваьш мохк болуш, ваьш латта долуш, дуьненан массо а къаьмнашна йолу праваш йолуш, бакъонаш йолуш дуй, тӀе харцо кхочуьйтуш дуй, эцу юкъе, хӀокху дуьненан юкъера дуй, бакъонаш дуй, къовса йиш йолуш дуй, вай дӀахӀитталца, вай мостагӀаша вай хӀаллакдийр ду, вай чу сада а дитур дац, вай тӀаьхьало кхин а чӀогӀа, тахана вайна цхьана хӀокху дуьненан чекхдаккхаделлар хӀума дуй, хӀокху дийне дуй, хӀокху шина тӀамца дуй, царна нагахь санна хӀара кхачахь, цаьрга хӀара таханлера зама хьаэцча, кхидӀа йолу зама кхин а чӀогӀа хала, кхин а чӀогӀа дуй, хила мегаш ю. Цундела царна и тӀе ца кхачийта довза дезаш хӀумаш ду уьш. Тахана вай дуьххьара тӀом вай, толам АллахӀ Делан пурбанца дуй, вай мостагӀа вайна бӀе эзаршкахь, и хӀокху дуьне тӀе мел долу герз дохуш чу веача, хӀара дуьне цецдоккхуш, вай доьналлица, къонахаллица дуй, АллахӀ Делан кара болх дӀа а бер дуй, вай къам, вай тӀемалой ша верг цхьаъ хилла дӀа а хӀоттийна, вай АллахӀ Делан пурбанца и мостагӀа тоьхна-тоьхна хӀаллаквина, ваьш махкара араяьккхина. ТӀаккха и махкара вай гӀазкхий, Российская империя, империя зла аьлла, хӀокху дуьненан бале а яьлла дуй, хӀара дуьне а тахана а дуй, балехь латтош ду, тӀаккха шен дьяволский символ йолуш дуй, шен дукха чӀогӀа къизалла, ямартло дуьненан а дуй, латта а еш ю и пачхьалкх, вай импери араяккха, толам баккха АллахӀ Дала и аьтто бира. ТӀаккха цига юкъахь уггар дезнарг вай и толам баьккхича, эцу гӀазкхийн президент Ельцин, вай нохчийн къоман пачхьалкх Ичкерин президент Масхадов дуй, и шиъ Кремль чохь вовшахкхийтира. И Кремль чохь Москвахь дуй, вай диъ бӀешар чохь дуй, бина болу тӀемаш дуй, сатийсина долу хӀума чекх ца дахкалуш долу, вайна тахана АллахӀ Дала и совгӀат делира, эцу Кремль чу и церан президент дӀа а хӀоттийна, цуьнга шега къорт а олуьйтуш, хӀокху дуьненан хьалха дуй, и кхайкхам байта. Шаьш бинарг хӀокху диъ бӀешар чохь Россина а, нохчашна юкъахь болу тӀом, иза сацабо, кхин кхул тӀаьхьа йоккха заман чохь и тӀом хир бац аьлла. Машарца, бартанца аьлла. Иштта куьг яздича, кхидӀа йоккха заманчу машарца хир ма ду аьлла. Оха диъ бӀешар чохь шаьш и яздина куьг, и дӀакхайкхар, и нохчийн пачхьалкх Ичкери царна аьлла, шайга иза гӀазкхийн президенте признать дойш, вай къам хилар, вай пачхьалкх хилар, вай нохчийн пачхьалкх истори дуй, и нохчийн пачхьалкх Ичкери истори дуй, хӀокху дуьненан дахар истори человечества мел ю дуй, иза вахьа а йолуш дуй, иза къобал а дойтуш, и дукха чӀогӀа еза исторический событие ю иза. ХӀокху дуьнен чохь вайна Дала хьаелла а ю иза дуй. Вай дайша сатийсина болу и аьтто. ТӀаккха и тӀаьхьалонан муьлха заман чохь дӀагайта бух бу и юридический агӀора, хӀокху дуьненан муьлхачу метте, международный дуй, суд хир, трибунал хир иза дуй, Совет парламент Европы, ООН организация, муьлхачу меттехь доказать дан вай къам хилар, вай маршо, вайн тӀехь латтийнарг харцо, цуьнга шега признать дойтуш гӀазкхийн президенте. Цо эцу диъ бӀешар чохь бина болу тӀом сацабо аьлла, иза признание дуй, вай къоман тӀехь дуй, дӀахоуьйту иза дуй. Эцу дешнашца юкъадогӀуш дерг, цара бинарг дуй, вооружённое, военное преступление государственное, иза хилар признание яр, и геноцид шаьш йина хилар, оккупация вай къоман, агрессия вай къоман, массовое уничтожение дуй вай къам латтош хилар признать дар дара иза. ТӀаккха иза дукха чӀогӀа вайна хӀокху дуьненан хьалха дӀагайта муьлххачунна, и истори дуй вай дӀаяккха гӀерташ, вай списать де гӀерташ, вайна тахана харцо дуй хӀокху дуьнен чохь вай тӀаьхьалон дуй, и хӀун ду ца хоуьйтуш, и списать дӀадаккха гӀерташ дуй, цара хьоьгуш долу къа, царна бохкабелча, цергахула дуй, массо а агӀор дуй, и къайладаккха гӀерташ бу уьш. Цундела боху вай, нохчийн къоме, и дӀадаккха гӀерташ верг а, эцнах лаьцна цхьа вон, хӀан, иштта дацара, и дацара, важа дацара, любой хӀума юкъакхосса гӀерташ волу стаг хаийла, иза вай мостагӀа ву шуна дуй. Иза вай къоман и националан, и нохчи ву бохуш волахь, и муьлххачу къоман и национал-предатель ву шуна, и мостагӀа ву шуна дуй. Цундела хӀора хӀусамехь тӀаьхьалон дуй, история человечества мел ю, и видео, и меттиг а, и Россин президент Ельцин, вай нохчийн пачхьалкх Ичкерин президент Масхадов, и цара эцна дуй дина долу къамел, и массо а эцу видео чохь ю шуна дуй, и хӀора хӀусамехь, хӀора кӀантехь, хӀора йоӀехь хила езаш ю шуна. ХӀора доьзална гойтуш хила езаш ю шуна, дахар мел ду дуй. И латто езаш ю шуна, и вай бух бу шуна, и вай истори ю шуна дуй. Эцу тӀе тевжина, и дӀагайта хилчахьана, хӀокху дуьненна цхьа а харцо вайна тӀекхочур яц шуна. Хьекъал долуш, кхетам болуш, ас хӀинца ма боху, и хӀун ду, мила ду хуучарна дуй. И дӀагайта, дийца, чекхдаккха, и лардан кхин вай къоманна тӀе харцо кхачалур йоцуш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала и кхетам лойла вайна, АллахӀ Дала цу тӀехь дуй, хьекъалца, кхетамца вай нохчийн пачхьалкх Ичкери мерша яьлла дуй. ХӀокху дуьненахь шега гӀазкхийн президенте и нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй аьлла, цо и признать даллалц дуй, именно эцу Кремль чохь дуй, вай къовсам латтийна, вай тӀамца массо а агӀор веш хьакховдийна болу цара и тӀом дуй, къарцалуш дуй, и импери ара а йоьхуш, цигахь и цаьрга признать дойтуш, чекхдаьхкина. Иза хӀокху дуьне дахар мел ду, дӀахезаш волчун дуй, хьалакхуьуш болчарна массарна тӀаьхьалон дакъалуш и кассета, и видео латта а еш, эццинца вай бакъош лар еш дуй, веш къам сий деш, хӀокху дуьнен чу кхиамаш беш, хӀокху муьлххачу агӀор цуьнан и бехда, и цуьнан и галдаьхна кхин хӀума юкъакхосса гӀерташ верг, шуна хиъчахьана, иза вай мостагӀа вуй, иза национал бохкалла я предатель вуй, муьлхха тобанах волахь, иза вай къоман ямарттаг вуй. АллахӀ Дала и лардан, эцу кхетамца, эцу толамца вайн чекхдолу аьтто бойла. ШолгӀаниг ду вайн уггар коьрта дезниг дуй. И шолгӀаниг муьлхарг ду аьлча, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери боху, эцу пачхьалкх вай кхоллаялар. И веками хьадогӀуш дуй вай иза дуй, и къийсам, и нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, цуьнан маршо вай дуьненан бакъонца дуй, вай и дӀахӀотто гӀерташ. ТӀаьххьара хӀокху вай шина тӀамца лаьттина долу, вай Дудаев Джохар вай президент харжа а хаьржина ду, тӀаккха халкъо хьалха а ваьккхина, хӀокху дуьненан хьалха кхайкхамца вай нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй дӀахӀоттош, и дӀакхайкхош хенахь, Аллаху акбар, тхо бусалба а ду, тхо нохчий ду, тхо къам ду, тхо тхайн маршонца, тхайн нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй Делан цӀарца дӀахӀоттош ду аьлла, хӀокху дуьненахь Аллахь Делан цӀарца кхайкхамца дӀакхайкхина ю иза. ХӀара вайн нохчийн пачхьалкх байракх Аллаху акбар, Делан цӀарца кхайкхам болуш дӀахӀоттийна ю иза. Эццул бух бохург, хӀокхуьнан хийцам хила йиш а йоцуш. ХӀокхуьнан кхин цӀе агӀо дуй ян йиш йоцуш. ХӀунда аьлча Делан цӀарца долийна долу, хӀокху дуьнен чохь дукха пачхьалкхаш ю названеш йолуш, амма тахана Аллахь Делан цӀарца кхайкхам болуш дуй дӀахӀоттийна вайн нохчийн пачхьалкх Ичкери, хӀара вай дӀатоьхна байракх дуй, эцуьнан шен бух бу, Аллахь Дала совгӀат а делла, толам а белла империя дуй, шен исторически дуй, дукха чӀогӀа Дала делла эцу совгӀатанца бух болуш дуй, толамца. Империя баьккхина. ТӀаккха и ша вай Макка, Мединат элча, Делан салам-маршалла хуьлда, цу заманан йоккхуш санна дуй, Аллахь Делан цӀарца эццул, Аллахь Дала даза сийлахь дуй, Делан цӀарца кхоьллина нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, и совгӀат ду вайна хьаделла. Тахана и дӀадахка вай мостагӀа, и вай бух, и вай истори дукха чӀогӀа юй хууш, дукха сийлахь юй хууш, истори человечества мел ю, и нохчийн пачхьалкх Ичкери бохург. И мел ду, вай бусалба, вай бух, вай Аллахь Дела цхьаъ веш хилар, элча бакъ веш хилар, веш эвлаяаш къобалбеш дуй, цара битина болу и вай некъ дуй, дукха чӀогӀа дуй, бийца бух болуш, и нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, дукха чӀогӀа дуй, империя толам баьккхина, эццул еза йолуш дуй, юй хууш, иза вайн тӀехь дӀаяккхарш вуьгуш хӀун ду цара дуй. ТӀаккха цундела нагахь санна боху вай, и хийца хӀокху дуьнен чохь кхин кхолла название а яц цуьнан. И дӀаяьллачул тӀаьхьа хӀокху дуьнен чохь я истори а яц, я вай къоман яц, я кхин цхьа а дӀагайта цхьа а агӀо яц. ХӀокхуьнан и бух, и истори, хӀокху дуьнен чу дахар мел ду, нохчийн кӀант, йоӀ дуй, нохчийн пачхьалкх Ичкери элчий, айбина корта болуш дуй, шен бусалбалца, Аллахь Дела цхьаъ варца, элча бакъ варца дуй, иштта эцу кхайкхамца дӀахӀоттийна и пачхьалкх долуш, Дала делла толам, совгӀат долуш, дукха чӀогӀа йохкийча дуй, сийлахь бух бу иза дуй. Цундела и хӀокху хӀинца вайна бовла гӀоьртур бу шуна дуй, веш дахар мел ду, ас и хӀунда бахьана аьлча, 100 шо далахь, 1000 шераш далахь, мел хӀокху дуьне дахар истори человечества мел ю, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери бух бу шуна. И дӀабаккха гӀоьртина волу стаг, цхьа хӀун яхьа дина Эмираты, я хӀун яхьа дина кхин название, я и вай мостагӀаш дагадогӀуш хӀумаш ду шуна, именно иза дӀадаккхийта, цул тӀаьхьа дуй, и дӀадаьккхинчул тӀаьхьа бех а дина, кхин название а кхоьллина, вай къоман истори дуй, хӀаллакъян. Шаьш хӀокху дуьнен чу дахар мел ду, вай нохчийн къоме бан ас, и баккъал дуй, вай нохчийн къам деш, и вай, ас дуьйцуш долу, и нохчийн пачхьалкх Ичкери, и цуьнан Аллахь Дала делла и совгӀат, и дозалла, и мел деза и тӀаьхьало дӀадала дукха чӀогӀа дуй, беркате деза хӀума дуй хууш. Иза ларделаш дуй. ХӀокху дуьне дахар истори человечества мел ю дуй, вай нохчаша ву бохучух лардан дезаш ду. И лардеш, цу тӀехь нагахь санна, и дӀадахка муьлхха гӀолахь дуй, муьлхха заман чохь гӀоьртинарг дуй, и хийца дан хаийла вайна иза дуй, и вай мостагӀа хилар, и вай мостагӀий Ӏалашо кхочушъеш вайна ямартлуш хилар. И мила валахь вай лазийча яц шуна, и мила хӀуъа агӀо идея юкъакхоьссина волуш валахь. И ши хӀума ду шуна дуй, вай нохчийн къоман сий айбина, Аллахь Дала хьаделла совгӀатца дуй. И шиъ ду шуна, вай хӀокху дуьненан юкъахь вай дахар бакъонан къовса йиш йолуш, хӀокху дуьненна дӀагайта дуй, хаза а долуш, дика а долуш, массо а агӀор дуй, и гӀиллакхца, и дикачу хӀуманца, хӀокху дуьненан дика масалца ваьш къам дузийта агӀо а йолуш дуй. Аллахь Дала уьш лардан, эцу тӀехь вай чекхдовла, и кхетам хила, Дала иман лойла вайна, хьекъал лойла вайна. Сийлахь волчу Аллахь Дала хӀокху дуьнен чохь вай тахана массанхьа долу нохчийн къам, хьалакхуьуш болу кӀентий, хьалакхуьуш болу мехкарий, вай тӀаьхьалонна, шуна и ца гайта, шуна и тӀе ца кхачийта, ТӀаьхьено вай и тӀе ца кхечийта, вай жима тасаделлачарна, вай жима барт хилчарна, веш пачхьалкх, муьлххачу пачхьалкх Ичкери, веш байракх сий деш, муьлххачу меттехь айба а ойбуш, тӀетаьӀӀина дуй, академиш, университеташ, аспирантураш йолуш, институташ йолуш, медикаш, учителаш, профессораш дуй, дукха чӀогӀа Ӏилма хьаэца деза. Оха дуьненахь дукха чӀогӀа аша къахьега деза. ТӀаккха эцу кхиамца Делан мукъалахь дуй, вай къам мерш дерза хӀинца дукха хан ялале, веш нохчийн пачхьалкх Ичкери дӀахӀоттийча, оха дуьненахь и профессиональный навыкаш йолуш, эцу хьекъалца, кхетамца, оха дуьненна гайта масал долуш, оха дуьненна деш ло долуш дуй, веш къам дуй, веш мах цӀанбеш, хазбеш, дакъа хӀоттош, барт болуш, дуьне дахар мел ду, сийлахь волчу АллахӀ Дала дахарца, шен къинхетамца дуьненан, эхартан Дала декъал дойла вайн. АллахӀ Дала могуш-мерш вай къам, веш маршонца нохчийн пачхьалкх Ичкери мерш ерла, даймахка цӀа а дирзина, ша деш бартанца, дукха чӀогӀа дуй, иманца, доккхуш сагӀа долуш, зикар долуш, мовлад долуш дуй, деш доӀанаш долуш, дӀабуьллучарна вай декъал белла, маршонан некъ ларбеш дуй, вай къоман тӀера, вай тӀаьхьалон тӀера, сийлахь волчу АллахӀ Дала чекхдолу дера аьтто бойла вай нохчийн къоман. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.